Ещанэу Инарыкъуей мафӏэсым и уэрэдым федгъэдэӏуэнщ. Минрэ щибгъурэ пщыкӏуплӏ гъэм и гъатхэм, япэ империалист зауэшхуэм щӏидзэным куэд имыӏэжу, Къэбэрдейм и щӏы гъунэ дыдэм щыс Инарыкъуей къуажэр, иджы Курп Ипщэр, мафӏэм исауэ щытащ. Ар зэрыхъуауэ жыхуаӏэр мыпхуэдэущ. А къуажэм дэсащ Уэзырхэ Нахъуэ. Абы и адэшхуэр къумыкъуу къиӏэпхъукӏауэ щытащ, ауэ езыр адыгэ яхэхъухьыжауэ яхэст. Нахъуэ ипхъу Хьэсибат дыщасэ къашэжауэ щыӏэти, ар яшэжыну нысэ зыхуэхъуахэр къэкӏуащ. Нахъуэ и пщӏантӏэм гъунэгъухэри, благъэхэри, ныбжьэгъухэри къыщызэхуэсат хьэщӏэхэр ягъэхьэщӏэну. Цӏыхухъухэр щхьэхуэу, цӏыхубзхэри щхьэхуэу унэхэм щӏашэри ӏэнэм пэрагъэтӏысхьащ. Лӏыхэр фадэ ирагъафэу бгъуэщӏэс ящхьэщыуващ. Цӏыхубз хьэщӏэхэр фошыгъу шей ирагъэфэну сэмэвар къыщӏахри щӏыбым щагъэуващ. Хэгъэрейхэм емыкӏу къамыхьу хьэщӏэхэр зэрагъэхьэщӏэным хузэхэзежурэ сэмэвар ягъэувам кӏэлъыплъын зэрыхуейр яӏэщӏэхужащ. Махуэр хуабэт, жьы хуаби къепщэрт. Сэмэварым дэп къихури шхийм щӏэнащ. Шхийр жьым ирихьэжьэри, бгъэныщхьэ псэуалъэхэр мафӏэм зэщӏищтащ. Мафӏэс къэхъуащ, жаӏэу къуажэдэсхэм кӏий-гуо къыщаӏэтым, Шогуэ ефэндыжьыр сыхьэтым еплъащ. Япэщӏыкӏэ жьыр ипщэкӏэ къыщеуэри, къуажэ щӏылъэныкъуэр мафӏэм ирисыхащ. Мафӏэр къуажэкӏэм щынэсым, жьыр ищхъэрэкӏэ къыщепщэжри, къэна къуажэ щӏылъэныкъуэр къыдрисеижащ. Мафӏэм къуажэр сын щиухым, Шогуэ ефэндыжьыр аргуэру сыхьэтым еплъри, сыхьэтитӏым и кӏуэцӏкӏэ къуажэр исат. Мафӏэр зылъэмыӏэсу къэнар къуажэгъунэ дыдэм щыта унэ зытхухырт, Шогуэ ефэндыжьым и унэр яхэту. Иджы ещанэу къуажэр Уэзырхэ ягъэсырт. Нахъуэ и адэшхуэм япэм тӏонейрэ игъэсат. Уи адэшхуэм и хабзэр къэбублэжащ, жаӏэу аращ уэрэдым щӏыхалъхьар. Шогуэ ефэндыжьыр цӏыхугъэрэ гущӏэгъурэ зыхэлъауэ щытауэ яӏуэтэж. Къуажэ псэуалъэхэмрэ гъавэхэмрэ мафӏэм ису цӏыхухэр гъуэмыладжэу къыщынэм, абы хьэжыгъэ къищэхури цӏыхухэм яхуигуэшащ. Къулейсызыгъэ зылъыса и къуажэгъухэм лъэкӏымкӏэ защӏигъэкъуащ. Ар уэрэдми къыхощ. Шогуэ ефэндыжьым хьэжыгъэр къешэч, дэ тхуэмышэчыр Уэзырхэ Нахъуэщ, жиӏэу. Мы хъыбарри уэрэдри къытхуаӏуэтэжащ а къуажэм щыщ Шэрий Хьэутийрэ Ныбэжь Хьэбалэрэ. Абыхэм зэрыжаӏэмкӏэ, уэрэдыр зыусахэр Дарыкъуэ Сэгьид, Ныбэжь Лутӏэ, Шэрий Даут сымэщ. Уэрэдым халъхьащ я къуажэгъухэм ящыщу а мафӏэсым хэт сыт хуэдэу хэтами, абыхэм я дуней тетыкӏар, я хьэл-щэнхэр. Иджы уэрэдым хэт псалъэхэм федаӏуэ. Уэзырхэ Нахъуэ хьэщӏэ къыхуокӏуэ, Хьэутий нокӏуэри шыхэр щӏетӏыкӏ. Ибг щӏэтӏыкӏауэ Елдар мэпщафӏэ, фадэ нэхъыфӏхэр Борэ къахуехь. Щоджэн Елмырзэр уи ныбжьэгъу гупсэщ. Нышыр къахуихьри жэрэ къэсащ. Дыщэ ӏэлъыныр дэпым егъэлъей, улъэрэ лъейуэ Хьэжмуд къэсащ. Тумэ Хьэтӏытӏэ уи зэхэзежэщ, Хьэжмуд дэжыхукӏэ аркъыхьэ макӏуэ. Ныбэжь Бэчырым ахъшэ кърех, абджнэщӏ къыдехри Алий къыдокӏ. Уэзырхэ пщӏантӏэм сэмэвар щагъув, фызыжь увахэр джабэм йожэкӏ. Тумэ Хьэжбейри уи цӏырыхъущӏэщ, сэмэвар ӏэрыщӏри щыблэм икъутэ. Тумэ Тӏатӏымри зэрынэзакъуэ, Нахъуэ и закъуэ щэ дигъэсащ. Шэрий Къасымри сабырщӏэгъейщ, Уэзырхэ дгъейурэ жылэр тфӏисащ. Мэкъуо Жамботыр уи фӏыцӏагъэшхуэщ, Шэрий хьэблэшхуэр фӏыцӏагъэм щӏащтэ. Шэрий ӏэуесри зэрыхуэӏушэ, ислъэмей шухэри къызэрохьэх. Мэкъуо Жамботыр уи лӏы мылажьэщ, сытхэр ди лажьэу дыкъебгъэсэкӏрэ? Мэкъуо Хьэмашэ уи молэ нэпцӏщ, къумыкъу тхьэгъэпцӏым ди гъунэ хъуащ. Тумэ Бэрокъуэм пхъэхэр къефыщӏ, хьэблэ фызыжьхэми зогъэфыщӏыж. Шэрий Тӏырыгури хъыдан бгырыпхщ, фызыжь бгырыпххэри мафӏэм хисхьащ. Дзыгъурхэ витӏыр бэкхъым къыщожьэ, шыл гъэжьа фшхынумэ, Уэзырхэ фыкӏуэ. Псыншэхэ Шокуэ дамыгъэтедзэщ, мафӏэм зытеддзэурэ тӏэщӏэлъэтащ. Шогуэ ефэндыжьым хьэжыгъэр къешэч, дэ тхуэмышэчыр Уэзырхэ Нахъуэщ. Уэзырхэ Нахъуэ дыжьын къамэшхуэщ, уи адэшхуэ и хабзэри къэбублэжащ. Хьэткъут зэшитӏри уи фызкъэмышэщ, ямышэжынри Хьэсибат къыхукӏуэ. Шогуэ ефэндыжьыр шэрихьэт мыщӏэщ, къуажэкӏэм ямыщӏурэ мафӏэр нэсащ. Ныбэжь Къасботыр уи къуажэгъуэущ, хьэблэ фызыжьхэми гъуэгыу къажыхь. Шэрий Даутри уи пцӏыӏуэпцӏышэщ, Инарыкъуей унэхэр зэрагъэпцӏыж. Шогуэ ефэндыжьыр чытапым йоплъэ, Алыхьым еплъыр Уэзырхэ феуэ. Иджы уэрэду федаӏуэ.